Tere õhtust, head vaatajad! Käes on 2. september. Eile, 1. septembril, me tähistasime tarkusepäeva. On alanud hooaeg koolides. Enamus meist on juba tükk aega ka tööl käinud. Ühesõnaga, selles mõttes puhkuste aeg ja suvi on läbi saamas. Kui nüüd meenutada viimast rahvaadvokaadi saadet, siis meie põhiliseks jututeemaks tookord olid sisepoliitilised probleemid ja ootasime, kuidas hakkab tööle uus koalitsioon ja tundus, et sellel suvel ilmselt küllalt palju aega siiski ka poliitikud pühendavad nende küsimuste lahendamisele. Osaliselt oli meil õigus, et täna tuleb tunnistada, et on üks hoopis tõsisem teema, mis on puudutamas mitte ainult Eestit, mitte ainult Euroopa Liitu, vaid tegelikult on see globaalne probleem ja noh, kui kasutada vanu termineid, siis on tegemist just kui rahvaste rändamise ajaga, aga teades põhjusi, mis need rahvahulgad liikumvele on ajanud, me peame rääkima ikkagi põgenikest, pagulastest ja migrantidest. Ja ma arvan, et me selle teemaga juhatame sisse ka võib-olla selle sügise niisuguse ja ka järgneva hooaja niisuguse põhiliini. Nimelt me tahame arutleda nii täna kui ka edaspidi selle üle, kas need käibetõed ja arusaamad, mida me tegelikult kõik väga sageli kasutame oma mõtlemises, et kuivõrd nad tegelikult langevad kokku nii-öelda teadusliku tõega või kuidas on tänases maailmas üleüldse lood selle ühe tõega, kas neid ei olegi juba ammu üsna mitu, ükskõik millisesse valdkonda me ka ei vaata. Kuid põgenike teemat sisse juhatades ennem, kui ma annan sõna professor Ene Graubergile ja sotsioloog Juhan Kivirähkile, minu väga headele saatekaaslastele, tahaksin ma tsiteerida 25. augusti Postimehes ilmunud füüsikadoktor Tiit Kärneri artiklit, mis kannab pealkirja õigest mõtlemisest. Tsiteerin tema ühte väidet, mis on võetud kindlasti füüsikateadusest nõnda. Alustades algusest, materiaalne maailm on üles ehitatud algosakestele, mida nimetatakse fermionideks ning mis ei talu enda kõrval mitte ühtegi enesesarnast. Seetõttu saab neist moodustada keerulisi hierarhilisi süsteeme, nagu näiteks aatomid ja molekulid. Et neid koos hoida, on olemas teine klass osakesi, need on bosonid, kes jumaldavad hulgakesi koos olemist. Kui esimesed on maailma ehituskivid, siis teine sideaine nende vahel ja natuke allpool väidab doktor Tiit Kärner viidates New Scientistist võetud artiklile, et see pole armastus, kiindumus ega isegi jultunud enesehuvid, mis ühiskondi koos hoiab, vaid see on viha. Nii, head eksperdid, kuidas siis on lood sellega, et kas seda maailma, mis täna elab üle ränkraskeid katsumusi, näiteks nende samade inimeste katsumuste näol, kes on tulnud otsima turvalisust Euroopasse. Kas seda hoiab koos viha? Ma võib-olla kommenteeriksin alguseks seda artiklit.
mis puudutab nüüd materiaalset maailma ja loodust, siis võib ka tsiteerida siin kuulsaid teadlasi nimesi nimetamata, et loodus on alati midagi väljaspool meid. See on ilma eesmärgita erinevalt ühiskonnas, mis on alati eesmärgiga tegevus, väga üldiselt öeldes. Nii et ühiskond ja sotsiaalne maailm on hoopis midagi muud kui see materiaalne looduslik maailm ja seda niimoodi mudelina tuua loodusele üle, see on niisugune kõige vulgaar materialism, ma ütleksin, kui natukene sildistada neid seisukohti. See ei ole teaduslikult argumenteeritud, põhjendatud ja see on lausa üllatav, et niisuguste seisukohtadega välja tullakse. Nüüd teine asi, mis puudutab selle artikli pealkirja õigest mõtlemisest, siis loogikuna ma võin öelda niisugust asja, et loogika on teadus õigest mõtlemisest. Ja kui me räägime õigest mõtlemisest, siis me räägime mõtlemise struktuurist, mitte rohkem. Mitte mõtlemise sisust, vaid mõtlemise struktuurist ja räägime siis õige mõtlemise kolmest põhilisest seadusest, neljast õigemini. Hiljem Leibniz 18. sajandil tõi veel ühe seaduse juurde, aga juba Aristotelse ajal siis esimene seadus on samasuse seadus. See tähendab, et kui me kasutame oma arutluses mõisteid, siis need mõisted peavad olema formaalselt õigesti ka defineeritud. Ei tohi olla vastuolusi neid. Teiseks ei tohi olla vasturääkivusi oma seisukohtades ja meie seisukohad peavad olema põhjendatud. Nii et minu arvates nüüd see autor selles artiklis ei ole ühestki sellest kriteeriumist lähtunud ja seda seisukohta ei saa ka üldse teaduslikuks nimetada. No, Juhan, sotsioloogina, kuidas sulle tundub, kas see vastandite võitlus, mida me kunagi nõukogude koolides vast ehk natuke süvendatumalt tundma õppisime, kas see toimib tänapäeva maailmas? Kahtlemata, me ei saa eitada, et viha ja sallimatus on ühiskonnas olemas ja kui väga tahta, võib ju Kärneri eeskujul selle juuret viia nendele fermionitene ja posonitene. Aga paljud tänapäeva maailma analüütikud või hindajad on öelnud, et me oleme mingis mõttes teel tagasi sellisesse hopsiliku maailma, kus toimub kõigi seda kõikide vastu. Et inimkonna senise arengu nagu positiivne külg ongi see, et me oleme suutnud niivõrd siviliseeruda, et nendest sisemistest tungidest ja instinktsidest üle olla ja praegu see, mis toimub, islami riigi poolt me saame seda hinnata ju kui sivilisatsiooni hävitamist Eesti otses ja füüsilises mõttes, kui me näeme, kuidas hävitatakse muisseid mälestusmärki ja nii edasi. Nii et need maailmas, need viha-apologeedid vaieldamatult üritavad lääne sivilisatsiooni saavutusi nullida ja teatud sellistel jõududel maailmas on kindlasti mugavam tegutseda maailmas, kus ei valitse mitte üksteise mõistmine ja koostöö, vaid viha ja konflikt. Teen veel ühe ajaloolise tagasivaate ühest konverentsist või kokkusaamisest, mis toimus 6. juulil 1938. aastal Genfi lähedal ja seda kohtumist nimetatakse Avoni kohtumise või tunneme seda Avoni kohtumise nime all. Ja 1938. aastal kogunesid sinna väga paljude Euroopa riikide esindajad, kõrged esindajad, et arutada selle üle, kuidas käituda või kuidas laiali jagada neid juute, kes olid sunnitud lahkuma Saksamaalt, Austriast. Me teame, mis sündmused 1938. aastal seal aset leidsid. Ise loomulik sellele kohtumisele on see, et sellel ei olnud tegelikult tõsiselt võetavaid tulemusi. Igaüks leidis põhjuse, miks mitte selles protsessis aktiivselt osaleda.
ja nad muidugi ei andnud ka endale aru, et sellele vastuastumine oleks ehk hoidnud või oleks vähemasti kuidagigi mõjutanud teise maailma sõja puhkemist või selle käiku. See kõik tuli ja kui nüüd tsiteerida Tiit Kärnerile vastukaaluks või meenutada Albert Einsteini, kes ongi öelnud, et kõik see halb, mis maailmas on juhtunud, saab juhtuda ainult sellepärast, et need head ei võta sõna ja vaatavad neid asju kõrvalt. Nii et ma arvan, et meil on tõsiselt põhjust rääkida täna sellest pagulaste probleemist Euroopas ja kas meie Eestis oleme osanud seda kõike nõnda vastu võtta, nõnda enda jaoks seletada või meil on olnud kergem haarata niisugustest käibetõdedest ja hoida kinni ka eelarvamustest, mis meil võib olla rahvusena ja rahvana paratamatult ajaloost on kaasa antud. Mind tegelikult paneb muretsema see, et me paraku jääme kogu aeg hiljaks ja me räägime tagajärgedest, aga me ei räägi põhjustest. Ja ma ei ole tõesti kohanud ka meie ajakirjanduses viimase kuu jooksul mitte ühtegi artiklit, kus püütaks analüüsida nende protsesside põhjusi. Ja seda, et ikkagi üks oli 38, aga praegu on ju aasta 2015 ja maailm on vahepeal väga muutunud. Nagu öeldakse, et see globaliseeru maailm ongi väikeste tõdede maailm. Siin ei ole ju enam mingeid suuri tõdesi, mis oleks legitimeeritud ka. Ja ongi väikesed tõed ja maailm on väga pluralistlik. Kui me mõtleme natukene sellele, millest kirjutab Robert Cooper oma raamatutes, et praegus aegse niisugust globaliseerunud maailma eripära on see, et korraga ühel ajal eksisteerib niisugune eelmoderne maailm, kus domineerib niisugune segadus ja korrapäratus ja seadusetus, eksisteerib modernistlik riikide süsteem, kus riigid on nii-öelda kindlalt olemas, on teatud ka kord. See ongi see hopsilik maailm, endiselt on olemas. Ja arvatakse, et niisuguse hoopsiliku maailma kõige tüüpilisemad esindajad praegu, kes võitlevad maailmas hegemoonia pärast, on USA ja Venemaa. See on võitlus hegemoonia pärast, kus huvid loevad, kus jõud loeb ja on postmoderne maailm. See on see maailm, see uus pärast teise sõjajärgne Euroopa Liidu mudel, mis hakkas kujunema, mis siis väikestest erinevatest riikidest püüab luua mingit niisugust ühtsust ja kus esikohal on inimõigused. Inimõigused. Seetõttu Euroopa Liit paratamatult peabki siin praegu käituma nii, nagu ta on käitunud, sellepärast, et üks kõige kõrgem väärtus Euroopa Liidus on see tuntud kantiaanlik väärtus kantist. Hegel on juba ammu kõrval lükatud, kant on oluline, et asüüli tuleb anda kõigile põgenikele, kui see põgenemine on tõesti niimoodi põhjendatud. Nii et Euroopa Liidul ei olegi kuhugi nii-öelda varju minna, ta peabki maailma praegu aitama ja see on täiesti uus maailm. Me ei räägi sellest maailmast, me ei analüüsi seda maailma ja minu arvates see, et ka teadlased, poliitikud, ilmselt on analüüsid olemas, aga meie need ei jõua, need analüüsid. Ja need vead, mis on tehtud viimase 15-10 aasta jooksul maailma poliitikas, eks ole, ütleme, agressiooni Iraaki. Tänaseks on selgunud, et argumenti selleks ei olnud, Iraagil tuumarelva ei olnud.
eks ole, mindi ilma ÜRO resolutsioonita. Eesti Vabariik teatavasti läks kaasa sellega. Demokraatia viimine Afganistani hoopis erinevatesse kultuuridesse. Ma rõhutan, et see on see eelmoderne maailm ja püüda kogu seda maailma lääne maailma mudeli järgi üles ehitada. Täna ongi meil tulemused käes. Aga Juhan, kui sa nüüd vaatad sotsioloogi pilguga, kui palju on tegelikult meie rahvuskaaslasi ja kaasmaalasi, kes tegelikult saavad kogu selle probleemi sügavusest ja ulatusest aru ja kui palju tegelikult neile on ka antud võimalust sellest aru saada? No on selge, et globaliseeruva maailma väljakutsetega on keeruline toime tulla, sest et ka siin, eks ole, ehkki nüüd Euroopa Liit on inimõiguste mõttes siis avangard, aga me ikka ju toonitame kogu aeg, et Euroopa Liit on rahvusriikide kooslus ja selline sõna tahab püsida ja ma arvan, et selline keskmine Euroopa Liidu kodanik mõtleb ikkagi ka oma ühiskonna, oma rahvusliku ühiskonna keskselt, aga mitte nii öelda globaalselt. Ehkki me teame, et rahvusriik tegelikult on üks selline kapitalismi arengu jaoks sobiv elukorralduse vorm. Ja kui me nüüd räägime tänasest majandusest, mis on globaliseerunud, siis on selge, et selline elukorralduse vorm jääb uutele väljakutsetele jalgu, kuivõrd maailm on globaalne, tootmine on globaalne, finantsid liiguvad sekundiga ühest maailmurgast teise. Kõik need konfliktid on inimestele raskesti vastu võetavad ja kui rääkida sellest hoiakute ja käibetõdede tasandist, siis Euroopa on elanud ju teise maailmasõja lõpus saadik sellises väga tasakaalustatud korralikus normaalses ühiskonnas. No mida tähendab normaalne ühiskond? Et ühiskonna toimimine on prognoositav. Meil on ühiskonnas välja kujunenud staatused, rollid, institutsioonid, elukorraldus, kõik nagu toimib. Sotsioloogias on üks eraldi uurimissuund, mille nimi on siis kollektiivne käitumine. Ja mida see kollektiivne käitumine tähendab, kuidas inimhulgad käituvad tingimustes, kus need vanad struktuurid enam ei toimi, nad ei anna vastuseid. Et inimesel tuleb langetada otsuseid selliste probleemide kohta, mis on täiesti uued, tal ei ole võtta kuskilt üldiselt usaldusväärset, absoluutset tõde, eks ole. Seda õiget mõtlemist ei ole, vaid ta peab selle inimhulk, inimmass peab selle siis tegevuse käigus välja töötama ja nagu siis sotsioloogia klassika ütleb, et sellistes tingimustes ei hakka mõjutama siis seda massi või hulga käitumist, mitte siis see kõige kõrgem teadmine, eks ole, professoreid ja see ühiskonna institutsionaliseerunud teadmiste tase, vaid pigem see kõige madalam tasand, see, kes nagu esimesena hüüab, et võt pörs kukub ja kõik jooksevad. Ja see vallandabki need algsed emotsioonid, mis on siis ühiskonna arengukäigus, tsiviliseerituse käigus inimesele peale ehitatud, ta teab, kuidas käituda, aga sellises määramatus situatsioonis hakkab määrama see sama viha, hirm määramatuses. See on nüüd väga õige sõna määramatus, et me elamegi pidevalt määramatuse situatsioonis. Me hommikul üles ärgates ei tea, mis on juhtunud. Vaadake, mis nafta hindadega juhtub. Nii et kõik meie prognoosid ka riigieelarve koostamisel võivad täiesti õhku lennata, et lükkama ainult aktsiisi juurde ja raha tuleb. Nii et maailm on väga paljus määramatu. Ja see just tähendab, et kui ei ole enam niisugusi suuri tõdesi, nagu Habermas kirjutab, et need suured tõed vabadusest, võrdsusest, vendlusest on ju kõik kuppi lennanud, eks ole? Ja et me peame iga päev, iga tund neid selgitama uues situatsioonis. Ei ole nii, et me ütleme, et me oleme rahvusriik ja meie niisugune agressiivne käitumine on sellega õigustatud. Ja rahvusriikide ajastu on ammu juba ümber saanud. Me räägime ju ammu siiski kodanike riigist.
Igati nõus, aga kuivõrd meil on rahva advokaadi saade ja see on minu kohus esindada ka neid, kes ütlevad, et no kuulge, vaadake, mis siin ümberringi toimub. Meie rahvusel ja rahval on olemas väga kurb kogemus 20. sajandist ja tegelikult ka varasematest perioodidest. Me oleme ise olnud sund immigratsiooni sihtriigiks nõukogude ajal, kui hakati siia rajama rasketööstust, mille jaoks puudusid meil tegelikult nii tooraine kui ka töölised. Kõik toodi meile siia sisse ja noh, ei olnud ju ka sugugi teadmata meile see, et seda kõike tehti sihipäraselt, et seda kujundada seda nõukogude rahvast. Kui me vaatame nüüd ütlen ma juba teise häälega, kui me vaatame 70. aastate niisuguseid arvandmeid selle kohta, kui palju elas Euroopa riikides, noh, ütleme siis teiste rahvuste esindajad, siis loomulikult, kui me vaatame 70. aastate Eestit, olime me selles mõttes juba oma immigrandid kuhjaga kätte saanud, see protsent oli väga kõrge ja noh, on see nüüd juba olnud varsti ka üle 20 aasta meie poliitika tegemiste või tegematuse tulemus, kas nad on integreerunud Eesti ühiskonda või mitte, aga selge on see, et noh, et see hoiak, see niisugune, ütleme siis kollektiivne kogemus, mis on olnud meil, ei ole kahjuks positiivne ja ei ole sugugi ebatavaline lugeda sotsiaalmeediast, noh, päris niisuguste mõistlike ja arukate inimeste nimed alt niisuguseid tekste, et on meil neid kaltsupäid ja murja neid siia vaja. Miks meie peame olema solidaarsed, kui 50 aastat Lääne-Euroopa sai areneda normaalselt ja kapitalistlikult, meie pidime olema okupatsioonis ja nüüd tuleks ütlema, et sellest kõigest ei ole veel küll, vaid te peate nüüd võtma vaid neid ja neid ja neid. See on rahvuse lõpp. Ma arvan, et te olete nende tekstidega kokku puutunud. Kuidas kõnetada neid inimesi? Ma ise päevast päeva puutun kokku ju üliõpilastega ja mina, kui seda sorti küsimused tekivad, siis ma püüan nende tähelepanu juhtida siiski alati põhjuste juurde, et miks on midagi üldse tekkinud, miks Eesti ajalugu on selline olnud 70. aastad. Et mõtleme natukene Eesti ajaloole 30. aastatele vaiki vajastu 35. aastast, kui elati kõik parteid ära, eks ole. Peale isamaa, eks ole. Ja kui avati ju Vene vägedele väravad ja mindi ju kokkuleppele. Ja võibolla see oli vale kokkuleppe, võibolla oleks pidanud teistmoodi käituma ja oli ka teissugusi mudeleid tol ajal, nagu me teame ajaloo tekstidest. See näitab veel kord, kui tähtis roll on riigi juhil, poliitilisel võimul. Kui poliitiline võim muutub autoritaarseks, kui ta ei arvesta rahva arvamusega, kahtlemata Pätsu viimased aastad ja olid ju tegemist isegi totalitaarne, kui ta ei kuule enam rahvast. Autoritaarne on siis, kui ta natukene veel seda kodanike ühiskonna äält niimoodi vaikselt kuulab ikka ja arvestab. Aga siis ei arvestatud ju enam mitte millegi. Aga ma tahan nüüd intrigeerida ja suunan selle küsimuse edasi ka Juhanile. Aga noh, praegu on ju nõnda, et Eesti riigijuhid ja valitsuse esindajad ütlevad, et noh, me peame mõistvalt suhtuma. Loomulikult meie võimistel on täna selge piir ees, kui palju me neid pakulasi võime Eestisse võtta, aga nad ei ole kusagil deklareerinud seda, et noh, ei igasugustele pakulastele. Ja nüüd selle reaktsioonina võiks siis ütelda nõnda, et noh, nagu seda rahva häält, mis ütleb, et aitab meile küll nendest pakulastest ja noh, me pole siiamaani
siiamaani veel nende omadegagi hakkama saanud. Nüüd sellele tuleb ju kaasa ja kõrvale kaksikvennaks ka veel üha sagedamini korduv mõte, et tuleb lahkuda Euroopa Liidust, sellepärast, et see on ju tegelikult antud juhul just kui nende hädade allikaks. Kui me ei oleks Euroopa Liidus, siis noh, loomulikult võiksime me vabalt ütelda, et mis puutuvad meile siia mingi Tuneesia, Eritrea, Süüria ja noh, veel kaugemalt Aafrika põgenikud. See pole üldse meie asi. Meil ei ole nendega kunagi midagi olnud jagada. Et kuidas nüüd selle rahva arvamuse arvestamisega antud juhul on? Kas meie valitsus on sellega liiga vähe arvestanud või on niisuguseid situatsioone, kus tuleb ikkagi oma ajada, aga mis siis tegemata on jäänud? Ja kindlasti valitsus usaldusväärsus on hästi oluline küsimus kõik võimalike selliste poliitiliste otsuste ja algatuste puhul, sest et kui valitsust ei usaldata, ei arvata, et nad on iga päev oma tegevuse see väljas rahva huvide eest, siis iga selline ettevõtmine tekitab kahtluse, et kelle huve siis teenitakse, aga noh, jah, ega Euroopa Liidust väljaastumine ei aita meil siit maanurgast või maailmast kuhugi minna, et see ongi selle globaliseeruva maailma kole ebaõiglus meie jaoks, jah, et me peame mõtlema kõikide nende probleemide peale, mis toimuvad Afganistanis, Põhja-Aafrikas ja kuskil mujal ja nad puudutavad ka meid, ehkki nad on pealt näha nii kaugel, aga me ei saa ennast nende eest sulgeda ja noh, kindlasti ei ole ei süürlase ega eritreallase või kelle tahes eluunistus tulla Eestimaale elama. Eesti kui Euroopa Liidu liikmesriik ja ka siis, kui me ei oleks liikmesriik iseseisva riigina, ÜRO liikmena, me peaksime igatahes osalema maailma probleemide lahendamises ja mõistma, et need puudutavad meid. Me peame endale väga täpselt aru andma, kui me viskame niisuguseid väiteid, et ah, me astume siit Euroopa Liidust välja, sest meile pole neid kaltsupäid vaja. Panu väga vabandus, see ei kuulu minu terminoloogia hulka, aga noh, nii väga sageli väidetakse, et mida see ikkagi endaga juba täna võib kaasa tuua, isegi sellihul, kui Nigeriast ja Eritreast ja kust iganes inimesed Eestisse üleüldse ei jõuakski. Teate, mina tahtsin selles kontekstis puudutada ühte küsimust, mis on väga oluline. Tähendab, ja ka Euroopa Liidu raames on väga oluline, et üks on siis legaalsus ja teine on legitiimsus. Demokraatlik ühiskond eeldab ka ühiskonna legitiimsust ja võt Habermas on kirjutanud sellest, et maailm ja ka Euroopa Liit on muutunud väga noh, nii-öelda haldusriigiks. On valimised ja võim tuleb puki ja sellega kõik lõpeb. Niivõrd olulistes küsimustes, nagu praegu, tuleks läbi viia rahvahääletused. Väga paljudes küsimustes tuleks läbi viia rahvahääletused. See tähendab, et me saame nii-öelda legaalsusele taha ka legitiimsuse ja rahvahääletuse käigus saabki põhjendada neid seisukohti, saab pidada diskussiooni. Ja viimane rahvahääletus, minu mõelest lausa ainukene Eesti Vabariigi aegadel, ma ei mäleta, et rohkem oleks olnud, oli 2005. Kus me otsustasime astuda. Ja otsustasime astuda ja seal see üle... Jah, ülekaal ei olnud, üle 60% vist oli toetajad. Ja see on loomulik, et on erinevaid arvamusi, aga väga halb on see, et noh, niisugusel nägude ajastul või Facebookide ajastul see niisugune agressiivne arvamus pääseb esile. Mina pean küll ütlema, et nii palju kui minu häid tuttavaid on, jagatakse ikkagi sellist seisukohta, et me peame aitama. Meid ennast on aidatud, kui me olime põgenike
põgeniku rahvana üle piiri läksime, eks ole, pärast teist maailmasõda ja enne seda. Ja ma arvan, et kuidagi ajakirjanduses võib-olla on, ma ei taha ajakirjandust üldse süüdistada, aga kuidagi on jäänud just domineerima praegu see niisugune mustem pool. Jah, ja veel niisuguseks illustratiivseks materjaliks ja vahele, et tõepoolest see rahvaste rändamine, mis praegu aset leiab ja see kindlasti ei ole vabatahtlik, see on põhjustatud sõdadest, muudest aga tõsistest probleemidest. Soome televisioonis täna hommikul sedastati, et Soome jõudnud pagulaste hulgas on umbes iga kolmas on inimene, keda oma kodumaal on füüsiliselt piinatud ja et nad vajavad praegu tõsist abi psühhiaatrite ja psühholoogide poolt, et neid ka nii-öelda psühhiliselt aidata, et nad saaksid hakata üldse kohanema selle uue keskkonnaga. Aga mõtleme sellele, et näiteks juba täna elab Türgis 2 miljonit põgeniku, see on rohkem elab põgenike laagrites. Süürlased just nimelt, kui on Eestis üldse rahvastiku kokku. Ja kui uuesti meenutada seda Eviani kokkusaamist, eks ole, et kui me ka ütleme, et täna see ei ole meie asi, siis ega need probleemid ju ka seal Türgis ja Kreekas, kes on nüüd tõepoolest üle Vahemere kulgeva selle liikumise esimene sihtmärk lihtsalt sellepärast, et ta on kõige lähemal, et ega see ei piirdu sellega, et nad maanduvad Kreekas ja sellega on probleemid lahendatud. Me peame mõtlema sellele, et kui me ei suuda nii põhjusi kui ka neid vahe tagajärgi leevendada, siis võib olla 10-20 aasta pärast, me räägime aastast 2015, et me oleksime pidanud tegema seda ja seda ja seda, siis ehk oleks jäänud tulemata see ja see ja see. Kodanikule tundubki see probleem ju tohutu suur ja hoomamatu, et kui me siin arutame 40 000 pagulase paigutamisest Euroopa Liidus ja 150 pagulasest siin Eestis ja kui samal ajal tuleb kümneid tuhandeid päevas neid juurde, et siis see tekitab loomulikult ohutunde ja on selge, et probleeme tuleb lahendada mitte ainult siis pagulaste tasandil, vaid ka ikkagi nendest riikide tasandil, kust need pagulased tulevad. Ma tean, et Türgi ja Ameerika Ühendriigid on kokku leppinud juba ka alustada õhurünnakuid Süürias nende islamiriigi positsioonide vastu ja selge see, et taoline olukord lõputult ei saa kesta, et mingisugune moslemi islamiriik kujutab ette, et nad on nüüd maailmavalitsejad ja praegu on siiski ka sõjaline jõud siiski veel NATO ja lääne liitlaste poolel, et neid probleeme aidata lahendada koha peal, sest et selge on see, et me ei saa kogu maailma Euroopasse ära majutada, aga mida siin nende eelnevate väidete kohta tahtsin veel öelda, et rääkida siin nõukogude ajal siia elama asunud inimestest, kes on nüüd elanud 25 aastat iseseisvas Eesti vabariigis, rääkida, võrrelda neid pagulaste kontekstiga, see on lihtsalt väga ebakorrektne, et nad on Eesti alalised elanikud, enamika juba kodanikud ja see probleem ei ole üldse seotud praeguse hetke pagulaste abiandmisega. Jah, need, kes on pagulased, on tegelikult defineeritud rahvusvahelistes niisugustes deklaratsioonides ja lepingutes, millele Eesti Vabariik on alla kirjutanud ja eks see on nüüd ka muuhulgas hariduse küsimus ja harituse küsimus, kui hästi me kõik oleme sellest informeeritud ja ma usun, et selle hooaja
hooaja saadete käigus me ikka ja uuesti pöördume selle teema juurde tagasi, et mulle ei meeldi, meil on väga levinud selline käibefraas, et asjad ei pea ainult näima tõesed, või asjad ei pea ainult tegelikult olema tõesed, vaid nad peavad ka näima tõesed. See on juristide lemmik. Ja mulle tundub, et tegelikult on ju nõnda, et kui asi on õige, siis tegelikult ta näib õige. Et kui me hakkame rääkima, et õige asi ei näi õigena, siis järelikult midagi on selles asjas siiski viltu. Muidugi proua Ene Grauberg on õigusfilosoof, võib-olla sa ütled, et siiski probleem on olemas, aga kuivõrd see on muutunud nii massiliseks see väide, et mitte ei ole õige, vaid peab ka näima õige, et niisugune nagu paralleel maailmade olemasolu hakkab mulle kusagile terendama, et muidugi eriti baashariduse tasemel ja noh, ütleme, gümnaasiumihariduse tasemel peaks ikkagi kätte andma võib-olla need tööriistad, kuidas moodi seda maailma kaaluda, et me ei oleks kogu aeg rünnatavad sellega, et noh, see näib ainult nii või tegelikult on õige ja teile ainult tundub, et see on valesti. Jätsa. See on tegelikult väga tõsine probleem, mis sa nüüd tõstatasid. See on kontseptuaalne probleem. Näima, see tähendabki seda, et see uus maailm, niisugune see, kus me konstrueerime endale ise tõed. Me ju paljudes õigusaktides ei defineeri enam mõisteid. Ei ole see realistlik definitsioon, millest Aristoteles rääkis, et defineerimise kaudu me peame asja olemuseni jõudma. Me lepime kokku. Tänapäeval tõde tähendabki kohta laua taga. See tähendab, maailm on nominalistlik. Ja selles suhtes on see mõiste väga õige, et ta peab näima. Sellepärast, et konkreetseid tõdesi ei ole, suuri tõdesi ei ole, tõed on nii-öelda pidevas muutumises ja see on täiesti uus jutt, võib-olla kutsuda mõni jurist ka laua taha ja see on väga huvitav teema. Näiteks me võime isegi selles kontekstis tulla näiteks suveräänsuse probleemi juurde. Me rääkisime siin rahvusriigist ja suveräänsusest, aga kas te olete kordagi mõelnud, kuidas tänapäeval suveräänsus defineeritakse? Keegi ei defineeri enam nii, nagu seal veel 50 aastat tagasi. Vabadus on vabadus on vabadus. Ei. Postmodernistlik niisugune. Suveräänsus tähendabki postmodernses riigis Euroopa Liidus suveräänsus tähendabki kokkuleppeid. Kokkuleppeid teatud seisukohtades ja need kokkulepped peavad pidama. Me kasutame mõisteid, noh, näiteks mõisted suveräänsus, siis kui meil on seda vaja. Ja kui meil ei ole vaja, meil ei ole niisuguse suuri definitsioone enam vaja. Ma nüüd avaliku arvamuse uurina tuleksin sellise tavakodaniku tasandile, eks ole, et kuidas tema suveräänsust mõistab ja kuidas tema pagulasi vaatab, et selline inimese avaliku arvamuse tagama on selline hierarhiline dispositsioonisüsteem ja seal on tõesti, meil võib jääda ettekujutus, et me nüüd anname inimestele õiget informatsiooni ja nad teevad sellest õiged järeldusi, aga see informatsioon asetub selliste kõrgemate dispositsioonitasandite konteksti, kus on inimese eluorientatsioon, väärtused, mis ei kujune välja mitte siis igapäevase informatsiooni ja käibetõdede taustal, vaid mida kasvatatakse sisse sotsialiseerumisprotsessi käigus, kus haridusel on väga suur osa perekonnal, ka meedial muidugi, kogu see arvamuse kujunemise keskkond, kus inimene on elanud, on tema seda arusaamasid ja tõlgendusi mõjutanud, nii et siin väga kiireid muudatusi ei saa kaasa tuua, aga jah, haridussüsteemil on siin tõesti võtme roll, et kodaniku haridused aidata inimestel mõista seda uut olukorda, mitte nii-öelda rahvusriigi keskselt, mis ma kardan, meie võib-olla ajaloo ja ühiskonna õpetuse tundides võib-olla väga domineerib, vaid just nimelt arusaama globaalprobleemidest ja
aru saama enda kohast ühiskonnast ja ühiskonna kohast iseendas, eks ole, et kuivõrd ühiskond mind iseennast mõjutab, miks mul seda ühiskonda üldse vaja on, nii et selle hariduse ja just ühiskonna teemalise hariduse ümberkorraldamine ja süvendamine koolides on võtmeprobleem. No muide näiteks kas või sellest seniste immigrantide integratsioonist rääkides, eks ole, ka siin on ju väga oluline roll just nimelt nendel koolidel, kus me teame, et paljudes vene koolides on siiski õpetajate poolt kultiveeritav suhtumine olnudki noh, selline integratsiooni vastane, et eks ole, mis on õpilastele. Muide seoses haridusega mul tuli meelde, et Rootsis, kes on neid immigrante ju läbi aastakümnete palju vastu võtnud. Rootsis Stockholmis loodi ju Lõunaülikoole aastakümneid tagasi, mis ongi mõeldud põhiliselt immigrantidele. Akadeemia Nordil oli selle ülikooliga väga suured sidemed. Meie professorid käisid seal loenguid ka lugemas ja see ongi mõeldud põhiliselt immigrantidele, nii et nad ja seal õpivad ka rootslased, nii et Rootsi mitte ainult ei ole võtnud vastu neid, aga Rootsi on loonud ka tingimused ülikooli hariduse omandamiseks, et mitte ei ketostuks kogu see maailm. Riigi jääb üles, mitte väga kaua aega tagasi me kuulsime, et Rootsis on saanud kõige populaarsemaks erakonnaks partei, kes on selgelt igasuguse immigratsiooni ja pagulaste vastu. Nii et vaatamata sellele väga pikale perioodile jääb ka praktikale, mis Rootsil ja tema institutsioonidel kahtlematult on ometigi asju, mis tundub, et tõuseb täna nagu kusagilt nagu müürina üles ja ei võimalda meil enam nõnda kokku leppida, noh nii nagu me võib-olla siiamaani oleme seda suutnud teha. Loomulikult pagulased vaieldamatult toovad ühiskonnas kaasa palju probleeme ja võt, siin ongi nüüd küsimus ka avalikus võimus, et kuivõrd ta on võimeline neid probleeme lahendama. Ja kui probleemid jäävad lahendamata, siis ongi pagulased ka probleem. Ja tõepoolest ma arvan, et siin on Eesti valitsus olnud õigel teel, et meil on hetkel, kui me võtaksime, ma ei tea, mitu tuhat pagulast, siis me ei oleks võimelised nendega midagi tegema. Meil on tarvis kõigepealt tuua see süsteem. Noh, hea kui me nüüd selle 150-ga, 200-ga hakkama saame ja siit ilmselt ka tuleb edasi minna paratamatult, aga tuleb arvestada jah selleks ka milleks on võimelised, sest et sellised suured pagulaslaagrid, ma usun, noh, see 2 miljonit seal Türgis ei ela kindlasti väga, väga mõnusat elu, et noh, üks asja on vastuvõt ja teine asja, et need inimesed panna siin niimoodi elama, et ei tekiks probleeme ja ilmselt Rootsis on mingisugused sellised probleemid tekinud, millega võim ei ole suutnud, mida pole suutnud ette näha või hakkama saada. Nii et head vaatajad, ma arvan, et tänane selle hooaja avasaade, rahvaadvokaadi saade tegelikult püstitas terve rida küsimusi, millele ei olegi tõepoolest ühte selget ühest tõest lähtuvat vastust, aga tulles selle saate alguse juurde tagasi ja füüsikadoktor Tiit Kärneri artikli juurde, mille ta oli peal kirjastanud õigest mõtlemisest, siis ütleme nii, et oma järgnevates saadetes tahame me loogiliselt arutleda nende probleemide üle, millega me täna juba algust tegime. Aitäh teile ja uute kohtumisteni. Head õhtut! Head õhtut!